София Хохрякова «Мылысь кыдысь» ансамбле ветлэ. Татын мынам кыкетӥ доре, шуэ. Эшъёсыныз ӵош элькунмылэн ваньмыз сямен ёросъёсаз вуылӥзы. Пӧртэм ӵошатсконъёсы пыриськыса, вылӥ интыосын бертылӥзы. Берпуметӥез — Вавожын ортчем крезьгуръя конкурс. Отын ансамбль лауреат луиз. Ми ансамблен кырӟаськомы, котькыӵе гуртъёсы, городъёсы, каръёсы ветлӥськом. Туж мыным яра татын кырӟаны. Быдэс сюлэммес сётӥськом кырӟанлы. Кырӟанэз сюлмысь яратыны нылъёсты Наиля Попова дышетэ. Со трос аръёс ӵоже ини культура удысын тырше. Соин но умой вала, кызьы нылпиез крезьгурез валаны дышетоно. Туннэ нуналлы репертуарзы бадӟым: удмурт но ӟуч калык кырӟанъёс, Эгра ёросысь крезьгурасьёслэн ужъёссы. Тросэз пиналъёс ӟучомемын ке но, удмурт гуръёслэсь уг палэнско, ярато. Тазьы асьсэ калык пӧлы люкаськыса, соослэн кырӟамзы потэ, огзэс-огзы адӟемзы потэ. А удмурт кырӟан кырӟало ке, соос воксё бурдъясько. Уг ке но валало соос, лыктэмзы потэ, но уг ни пӧрмы соослэн кырӟатэк улыны. Али коллективысь артистъёс шатыр поттыса вольерлы дасясько. Вань мылкыд карисьёсты куное Игра нылъёс доры ӧтё. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.